ແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະເວັນນີ້ ໂອ້ຍ ທຸ່ມເທເວລາໃຫ້ກັບການຝຶກຝົນວິທະຍາຍຸດ ເພງມວຍຈີນນີ້ ໂອ້ ໄດ້ວ່າມັນທຸກເພງທຸກທ່າໂລດ ໂດຍສະເພາະທ່າ Môi giới nhận 50 triệu. Bán dãy nhà một lầu, 110 mét vuông, xã Long Khê, Long Trạch, huyện Cần Đước, Long An, gần chùa Thiên Quan, cách khu công nghiệp Cầu Tràm 2 km, căn 4,5 mét và căn 5 mét, dài từ 22 đến 25 mét, phun thổ cư đã hoàn công, từ ba đến bốn phòng ngủ, hai đến ba toilet, cách sân bay 28 km, giá từ 2 đến 2,3 tỷ.